Biduk Japun malalai penganyi Japun menembak alang dalam bandar. Ampun beribu kali ampun kami mulai mengarang kabar. Kok nyampang jadi kami ke banda orang naden bandan. Ayat taganang di muaro tumbuh bamban di sawali. Kaba orang naden kaban kok bohong kami dak satu batu jo badan dak malik die. Bakai malagotan sago bakai jo akaba. Kalau di langit datang caito tibo di duya jadi kabadi. Talia lui malabuayan laju babuayana sanyo ayo. Bugia lui ragi katuju sayang sakete kawan punyo die. Bilang-bilang malah diumpul nasi tersisi di ruang lantai. Kok dibilang sadonan dapet nak tinggal untuk ladiakan lah orang nan pangandai amai. Ayaji langsung babi dua di tepi banda babelok jalan simpang 3. Abis seri cerita masuk tetong kerjadian di kota Jakarta. Ujang jenggo namo pelakunya.
anak seorang tongga babel yang si upiak sinan si buyang sinan si bungsu indak baradik si tu indak bakakak dia situ malah indak bakakak anak kesayangan sajak lahir tu etong si ujang jenggo saban selamuinyo tamat malah basikola cuy tu bana katanya kini kayo jadi leka bajadi kok rumah malah tingkek batingkek ndak tanggung kayu ujang jenggo sampai ran orang na banyak selagi orang komana ndak tahu tapi sebagian adonan tahu baso ujang jenggo ketua bandit kota Jakarta Ketua bandit kota Jakarta cuy tu bana katanya kini rumahnya di Tanah Abang cuy tu kabato bilang Ketua bandit kota Jakarta tasiar ke mano-mano te beritaken kumari baso jang jenggo ketua bandit gadang kota Jakarta sampai tahu orang di Surabaya cuy tu bana katanya kini ke Medan orang tahu juga sampai ke Lampung orang lajale baso ketua bandit kota Jakarta cuy tu bana katanya kini sadang untung kadian ala ayah joman di kabatanyo onde nak kanduang sayang nae di Malabanang dapet piti cuy tu bana tanyo ayahnya mangko cuy ko malah kayo jadi bajadi cuy tu malah katanya kini menjawab buyang ujang jenggo onde opai katoinyo semanja ambo taman sekolah kenapa nak tahu malah di badan ambo lajale ambo manggale ke Singapura cuy itu katanya kini sekali pai ke Singapura baju tapi tabau cuy itu katanya jenggo sanang hati apanya jomande onde nak kanduang sayang nae kola cuy ku malah katuang lasanang di dalam hati ndak ado ambo kecewa lai onde nak kanduang sayang nae alaju bae nae pakat orang kurang siang padi ni manci kurang sisiak tune menjadi sagan badayuang nyanyi sagan tahu kolala jale yang babelo ke Singapura lasanang komana di dalam hati indah ado denai oh apa camilai onai Abi hari babi lang hari abi bulan lah baganti pakan rupanya ayah ujang jenggo ko waktu itu sedang menangi di kurisi
tangan tampik di meja sedang baurai mato sadang baurai mato tabayang-bayang korong kampung mae sadang menangi malah dikurisi pulanglah nak kontaninyo nabana mo si ujang jenggo satu tibo malah nyo ati rumah onde opai malah katoinyo apo juon patangikan kalau jadi kayo jadi bajadi kalau to sudah lambo bali cuy tu bana katonyo kini apo juo lain apa tangikan cuy tu malah katonyo kini sinan menjawab apa kontaninyo onde nak kanduang malah ujang jenggoe ambo indak manangi di bangsa ni dui indak lo adang hati di kayu cuy tu bana katonyo kini onde nak kanduang sayang naik samanso apa barangke di muaro padang dulu nak kanduang ado maninggan panakan seorang banamo pia naroma ketek dahulu na yang bo tinggalkan kini antai duit anta lamati anta tagadai ke panti asuhan anta lan dijual diurang ke orang Jawa ingin bana naik babalik pulang cuy tu bana katanya kini tolonglah bana sekali kini iko fotonya wakatu ketek nambo bao caliak lah diang nak kanduang ai cuy tu malah katanya kini nyo ambil dompet dari saku nyokaban kabake anak iko fotonya naroma nanambo bao cuy tu malah katanya kini nyo caliak malah di ujang jenggo kain batik tabang mangiro unduang-unduang anak arang bayang tampak foto naroma darata sio badan layaso bayang-bayang sinan watanyo malah ujang jenggon de opai malah katoinyo penakan ba ako pulo diapa cuy tu tanyo jang jenggon sinan menjawab malah apa kontanyo onde nak kanduang le sayang naik iko panakan kontan ambo duya akhirat ko iyo katu ambo iyo ko indak katu ambo indak kakak bagadi ambo jo andenyo cuy itu katu apanyo cuy tu bana katu apanyo tamanuang buyang jang jenggo onde opai katu inyo kami takaba malam piang para kami dia nak simpang tigo dusun Jokota lambo jajak balun bata mula dia kanduangai oh cewek saranca laiko depai
kok panakan kontan no madia Japik lana Roma pai balik ke Padang Barang kos ambo mamba yelah dia kandung batumpak dia apa malalai si ujang jenggo onde nak kandung le sayang naik kok lai buli ambo balik ke kota Padang besok pagi ambo barangke tadagak bana di korong kampung dena onde nak kandung le sayang naik kok lai buli apa barangke besok pagi apa kepai onde nak kandung sayang naik cari nongko sapana untuk barangke batumpak di buyung ujang jenggo soal ongkos apa jan came soal ongkos apa jan ragu pokok tabao no makaja oh no makajang awayo na ndak tangguang gadang hati jang jenggo raso diambuang ngambung ciga raso di ponca anau pompong raso ketibo naromadi Jawa ndak tangguang kadang hati raso basobok jona Roma di raso basobok malanyo jona Roma mota semalam itu ndak tantu hari kasiang onde opai malakat tuinyo kok dapet meminun kopi abimani tambah laulu kok dapet kandak di hati Roma mau pakai sampai tua cuy itu katanya kini bantang kalapik malah pasenjangkan bantang dia nak simpang tigo cuba dia apa tolong patenggangkan supaya tibola dia kandung Roma di siko ya di tanang letanang lawi suleba
pandan kaparang dena jauh juangnya na kandung sayang na ni japui ju nama bangai hondei sanang-sanang laujang di Jawa sanang-sanang laujang di Jawa naroma pasti dena tibo di siko sayang apa panek maota malalai ka maota ndak tantu hari la siang apo tandonyo hari la siang badakum bunita mi irang balari la tabi candonyo ambun la siang bantuanyo hari di siang baban la siap apa kabarang ke lena manjapui noroma oh na kandung tinggana hondei kok lai adona noma di kampung amu dena dia loju nak kandung onde nak kandung sayang naik pulau Talam pulau Tarika di balik pulau Bantu Taji jawe salam lay ujang katingga ambo kabarangke ari kini Pulau Talam, Pulau Subarang di sini nombak badabu dari Nata ke Bangka Ulu. Jawe salam naik jawe lah sayang apa kapai bajalan jauh. Anta lamu anta sabanta yara ala siapa tahu naik. Indak dia
diaso naik kakabalai dari nata ke Bangkaulu indah dan aso sampai sari kalau jokudo sampai ju Allah sabanta naik sakalang ulu indah diaso juang kabacai tumbuh sansago cari ju Allah basalam malaju anaknya onde nak kandung sayang naik ambil lawoto dalam kandang barangke kini kepala buan nyo ambil oto malah di jenggo lah masuk ke dalam kandang oto satu tibo di dalam kandang dipasang malah kontak sekali kontak tapasang mesin ni duitnya panja kompleng jonan kida nyoy jagas malah jonan su gas tainja komagigi masuk dari satu per kedua dari dua per ketiga ndak tanggung kanceng lari oto gaba-gaba tonggak kawe dipandangi menuju arah pelabuhan cuy tu bana katanya kini dek lama oto balai ndak tanggung kancang lagi oto ndak tanggung kancang lagi oto makin dikelok makin kadang kancang-kancang ndak tabado-bado lagi cuy tu bana malahnya kini ndak lama sesudah itu kain sarua panjang 9 lapuk tajelo di barando dek lama inyo koma di bajalan ampiang kati bola dia kandung olah ujang la jenggo di satu tibu inyo di pelabuhan pintu terbuka sekali karena tahu orang oto malah di jenggo satu tibunya di Taluk Bayu bertanya sekali orang kapal onde jangai katoinyo kamajang katorang kapal menjawab si ujang jenggo onde di kandung sayang di apa kababalik langsung ke padang na laya dole bangku nampere cuitu kato jang jenggo mananga malapanya pulang sangat takui orang di ujang jenggo onde ujang kato orang kapak ko iyo apa ujang kapulang ado tak ado barangke yu biana lain dan tinggalkan cuitu kato orang kapak sabam kobaanyo ba itu sangat takui orang di ujang jenggo padonyo dodong dia oleh kapal dan
patapatin malapinjai patin patapani kambanang kasumbu kabadia lia kana lain sungguh baralia sinanju kalau dirandang namuanya kacang elok dibala naknya sapi diambil sado na babungo kalau dirantang kabako namu panjang elok dipunta naknya singke diambil na paru ditinggan malah ujang jenggo di pelabuhan nayanyo langsung kita sabui di ndak tangguang kadang hati ndak tabado lebado lai labarangke kapal di pelabuhan menuju arah kota Padang ndak tangguang kancang komalai kapal babanda lawitan ditampuannya cuitu bana malah katonyo kini babanda lawitan malah ditampuannya cuitu bana malah katonyo kini alasari la duari dalam kapabalai kain sawa panjang samilan taput tajelo le dalam kandang dalam kapabalai yang katibo di kota Padang dina yang katibo di kota Padang dina kandung le sayang naik nalamu malalai sesudah itu lalamu kapabalai la masuk di taluk la di kandungannya oh pelabuhan la kapal di Taluk Bayu malah labuan kapal ulando turun kasih koci jangik layu gagaman latang garang rumah labaran suwe bang anci ledik kandungai alat tibu malanyo di pelabuhan kapal orang banyak kau bila turun apa janjenggo ko malai turun pulau la masuk kalapau nasi satu tibonyo di lapau nasinya minta kopi sekali kopi cik rang lapau katu ayah janjenggo maklun lah orang lapau nak namonyo satunya minta kopi latibo langsung makan kumalai apa jenggo kalau deniro bau nasi kok dan kana kumalai bau gulai kalau denino kumalai namu mati kalau dan kana kumana mu sansai nasi lai kana sinda elok lagor yang komalado mudo tidur lai nyota kalau indak noroma di ruang mato demai
Kok no Roma malah di ruang mato ndak lamu leka bato bilang to etong waktu itu lah sudah makan jo minun. Nyoimba orang lapo nderang lapo uci tu bana katanya kini janrang lapo salah beko tarimu. Janrang lapo salah enggak pan ambo batanyo kini nasabananyo. Iko ado fotonyo na nambo bao banamo si upiak no Roma. Lai tahu orang lapo de inyo cuy tu katu ayah jang jenggo nyo caliak foto di orang lapo. Tak kajui sekali orang lapo nasi ko tahu apa pak cuy tu bana katanya kini. Dari pak cuy tu bana kata orang lapau sinan menjawab apa si ujang jenggo. Onde nak kanduang le sayang naik karaya nak jinjang la boto kapulang bau la batu. Lai mo memang ko mau orang siko batinnya dagang indah tahu dena Ko iyo iko panakan apa iyo badasu bana apa bapanakan cuy tu bana katonyo kini. Sabab ko ba apa mangko ba itu upik na Roma ko tahu orang seluruh di kota Padang. Guru-guru sangat sayang kainyo cuy tu bana katonyo kini lai tahu apa di Roma ko. Dari SD sampai ke SMA sampai ke Unan Padang juara umum DPI. Nyo paci ko malay juara umum kini nyo kuliah pa di Unan Padang ndak lama le mungkin tamat tahun kini. Cuy tu bana kata orang lapo ko iyo lai tahu nak kandung tolong lantan apa sekali kini. Ndak jale bana lah dena ai korong jo kampung lah lama apa tak pulang nak. Tolonglah pak nak sekali kini cuy itu kata apa ujang jenggo. Onde opa kata orang lapau nasi ndak ke cuy tu bana lo pemana pak kuma di belakang ko cuy tu bana kata orang lapau. Mula pak muantana cuy tu bana katanya kini detong orang lapau jo apa tulanyo amtan sampai ke rumah Roma. Kiro-kiro agila jam 2 balik malam sadang lama lalu na Roma nyo imbau di mama kontaninyo. Noma lihat do kau di rumah noma cuy tu bana katanya kini. Nyototo pintu sekali onde nomai katoinyo. Batumpak di upiak malasino Roma dicali air tengah malam anta jilawi anta setan anta ubili nama ngasa. Indak duduk no Roma mananga orang maimbau. Nyoimbau sekali lagi nyotoko pintu noma ko mama pulang noma cuy tu bana kato mamaknya. Iko na buyong malah Kamarudin kakak beradik malah jua mak kau nama rantau di kota Jakarta na. Baru kini naik tercapai pulang cuy tu bana katanya kini bukan pintu pik noromai. Iko ndak orang lain dan omai ko mama kontan kau bana pulang di Jawa cuy tu katoinyo. Menanga mama pulang dari rantau bagage na Roma membukakan pintu cuy tu katanya kini.
satu pintu kadang terbuka dicalik mama kontanawa mama kek noroma tangama oh tangama alam satu tiba mama di rumah hanya palun gadang denai di noroma hendak dihasulai mama kabalik hendak dihasulai mama kaidui alah sekian tahun mama tak pulang kini tak capai mama ke rumah tuan alabana demai dena manolong oh ma duduklah mama duduklah mama batumpak upiak noroma la pensan di hati rumah disangko mama tak duit lain kira mama awak mai tak capai pulang duduklah mai nyopangku mama dikurisi labasa baju yo dia yemato bunga cipago kambang berai kambang dipalak demai Tuan Haji oh dia kandung sayang Haye mato jo mama salamu cari Haye mato jo mama salamu cari la boleh ke kolam de mama le tampe mandi sayang amak batamu juga de mama sayang ona
Lanyo apui aye mato di noroma langsung mambil nasi cuitu malanyo kini nasi talata kopi latibo makan la mama katono madi makanlah mama katono roma cuitu malanyo kini la makan mama kontanyo noroma la makan pulo ndak lamo malah sesudah itu onde nak kandung sayang naai la sudah makan jo minun ala pipata dinantu batanyo katurang ko malah piara kok bagundiang tentu sudah makan lah sudah makan jo minun batanyo noroma ka mama kontaninyo onde mama ai katoinyo ambo batanyo nasabananyo di mama mak salamu iko indak manyangko kami idui lai cuitu kato noroma sinan menjawab mama kontanyo induk ko wala noromai ambonan dari koma kota Jakarta merantau ke Tanah Abang merantau ko malay ke Tanah Abang cuitu katonya kini aduh anak seorang tongga babeliang si upiak sinan si buyang sinan si bunsu indak bayadik si tuo indak bakaka anak manju saja nyolai banamo buyang pi ay ujang jenggo samanja inyo tamat mara dari sekolah samanja nyo tamat koma dari sekolah manggalempor barang ke Singapura kini ndak tanggung kayo mama dan omai cuitu katonya kini itu ambo babalik pulang jiramina ai batang nyopadi pului ate pamatang engko ambo datang kamari gadang muka sui kambo jalan cuitu kato mamaknyo mangko ambo babalik malah ke kota Padang menjapui bana kau noromai cuitu katonya kini pado jang jenggo lape kana lain cuitu malah kato mamaknyo rancak kuat tunggang kanasi ndak lape kayu awak kana lain cuitu katonya kini mati ambo noroma gantinyo cuitu kato mamaknyo tapaso besok kau barangke ke kota Jakarta cuitu bana katonya kini mananga barangke ke kota Jakarta sinan menjawab malah upiak noroma onde mama ai malah katoinyo kok besok boy ndak bisa barangke ke kota Jakarta cuitu malah jawab noroma sebab ko ba mama ai mangko ba itu ambo sedang kuliah koma di Unan Padang juara umum ambo di Unan cuitu katonya kini mangko tercapai sampai kuliah di Unan Padang samo sekolah dojo ambo Lukman namo pajatu aslinya anak Batu Sangka Abang Lukman nama biayai malah di Unan Padang cuitu bana katonya kini yo ndak bisa mau barangke mama ke kota Jakarta sebab di mama mangko ba itu esok siang kuliah satu persatu satu laki-laki satu padusi cuitu katonya kini
pasangan ambo abang Lukman cuitu bana katonyo kini mananga kato semacam itu merah batonyo mamaknyo bantu sagung sonsang bulunya bantu saga nanyi empadu katalingo tasinggung yo karuntuang miang onde nak kandung nama sayang indak sekolah nanambo tanyo indak kuliah nanambo bilang cuitu katanya kini kau bisua barang ke kota Jawa cuitu katanya kini tak ada dari lain tak ada dari kemana lain cuitu bana katanya kini sadang untung kadianala mana ngama mak laberang mana nginoroma oh kadalam kang amar demai Magato noroma di dalam kamar koyo kamu kia janji dedai jauh dah Lukman oh dah kandungi japui bangai ondei magatok bagole ate sopa kok kapai awak ka Jawa sedangkan awak lah berjanji jo abang Lukman kok samo tamat di Unan Padang langsung baralik nikah lah basalam berjawab tantangan berjanji jo Tuan Allah basasi umi jo langit barang siapa memungkin janji menanggung dosa dia sampai mati onde hodai lekasan saidai Mama cilako pulo nala pulang kok tak kajadi sampai dedai sekolahmu oh dah sansai japui dai ane japui ambo dah umanai ondei sadang magatok dalam bilik tibola mama nanti lako apa juga kau tangikan kau ndak namu kau kajawa apa sayang di kuliah apa sayang di nyawa kau ndak namu pai kajawa noroma bobunuh ada nomai
malaki siang honde noromai matilana nak tangguang kaberang malam mak kontanyo kini cuitko dekau noroma tak ado jalan lain ambil lah baju kumpulan lain hari lah ampiang badaruk siang cuitu bana katonyo kini lah nyo ambil baju di noroma dalam lamari ayah mato badarai takana abang de bang Lukman katingga oh dan sansai carai dai hondei kola kambo menangguang doso kola kambo memungkin janji lekat tampan kabarang letampan kaberang abang Lukman debangai maafkan ambo bangai kola kasan sedenai badan ambo de abang Lukman lah sudah baju dikumpulkan cuitu bana malahnya kini lah masuk lagi ke dalam tas lah disauk pintu nang ketek padu dibunuh di mamak kontaninyo bialainyo pai ke Jawa tapi nak orang dari Padang Tabek ke Ilia ke Uang Bakung di Kabek jua ke Cino ala barampek dukun maliek la cukui bali mojo tukang tanung ramalan tukang tanung noroma kesansai ju jadi lah dikunci malalai pintu nang adang ibu-ibu lay kapalabuan kapa ibu-ibu lay ketaluk bayu ndak tangguang kay buati bacarai wawa jo abang Lukman selang indak lay salisi ndak dapet tababang bang di muaro caka indak dan bagado indak hari siang baca resajo cuitu katonoroma tapi di pasobana ambo pai indak mungkin lai menunggu abang Lukman cuitu katonoroma padonyo bunuh di mamak kontan dialah tapaso pai ke Jawa laoyong kaki dilangkan